Wel, dwi wedi dod yma i gael rychydig bach o hyfforddiant ar gyfer defnydd Llif Gadwyn. Dwi wedi defnyddio Llif Gadwyn erioed, ond yn ymwybodol iawn bod fi ddim digon gofalus achos maen nhw'n y declynnau ofnadwy o beryglus. Felly, cyfle wrth gwrs cyswllt ffermio yn cynnig 90% tuag at hyn. By'r cyntaf dwi wedi sylweddoli ydy cymaint o geriach sydd angen ar gyfer bod yn ddiogel. Ond mi fydd y cwrs yma wedi gwneud yn siŵr mod i nid yn unig yn ddiogel, ond yn llawer iawn mwy effeithlon, yn gallu hogi'n well, gallu trin yr offer yn well, ac mae hyn i gyd yn mynd i osod fi mewn lle da iawn ar gyfer y dyfodol pryned dwi'n gweithio i fi fy hun, neu dwi'n cynnig gwasanaeth i rywun arall ar ffermydd eraill. Felly, does a ddim byd i'w golli trwy wneud y cyrsiau yma, a fyswn ni'n annog unrhyw un i fanteisio ar y cyfle tra bod o'i gael.